Ҫӗртме уйӑхӗн 2-5-мӗшӗсенче Питӗр хулинче Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗ иртет. Чӑваш Ен делегацине республика ертӳҫи Олег Николаев ертсе пырӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, форумра тӗрлӗ регионпа тата пӗрлешӳсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем аталантармалли 10 килӗшӳ алӑ пусмалла. Ҫав шутра Крым Республики, Пенза хули тата Роскосмос. Кун пирки паян республика ертӳлӗхӗн тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче каларӗҫ. Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Кун пирки пӗлтерекен паллӑна лартма тивӗҫлӗ вырӑн тупмалла. Ун умӗнче хастар ӗҫлекенсене чыслама палӑртнӑ. Тепӗр ырӑ хыпар – Чӑваш Енӗн ятарлӑ инвестици проекчӗ Раҫҫей суту-илӳпе промышленноҫ министерствин конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑпа контракт ҫырӗҫ. Ку пысӑк ӗҫе Питӗрте иртекен экономика форумӗнче ирттерме палӑртнӑ. Контракт тӑрӑх республикӑра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑларма пуҫлӗҫ. Тракторсен хӑвачӗ 40 лаша вӑйӗнчен пуҫласа 90 таран пулӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑлармаллине Чӑваш Енӗн социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программинче палӑртнине каларӗ. Паян тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем 13 300 ытла ача тӗп патшалӑх экзаменӗсене тытнӑ. Кӑҫал вӗсем пӗлтӗрхи пекех математика тата вырӑс чӗлхипе пӗлӗвне кӑтартса алла аттестат илмелле. Ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем пуҫланаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 2-мӗшӗччен 6300 ытла ҫын тӗрӗслев иртет. Ҫав шутра техникумра вӗренекенсем те пур. Вӗсем те аслӑ шкула вӗренме каяс шанчӑка тӳрре кӑларасшӑн, терӗ вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева. Экзамена хутшӑнакансене тимӗр шыракан хатӗр витӗр кӑлараҫҫӗ. Класра шахмат йӗркипе лартӗҫ. Вӑтам пӗлӳ илекенсен ытларах пайӗ вырӑс чӗлхи, математика, общество пӗлӗвӗ, биологи предмечӗсене суйласа илнӗ. Ытти ҫулхипе танлаштарсан информатика предмечӗпе пӗлӗве тӗрӗслекенсем те нумайланнӑ. Ку кӑшӑл вирус вӑхӑтӗнче ачасен ытларах чухне дистант мелӗпе вӗренмелле пулнипе ҫыхӑнтарать министр Алла Салаева. Канмалли кунсенче Хыркассинче пӗр ача велосипедпа ярӑннӑ май ӑнсӑртран шыва ӳкнӗ. Ашшӗ вӑхӑтра курса пӗрремӗш пулӑшу парса ӗлкӗрнӗ. Ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче Вӑрнарта пиллӗкри арҫын ача велосипедпа ярӑннӑ чухне чарӑнаймасӑр пӗвене кӗрсе кайнӑ. Шывран тухайман вӑл. Шӑпӑрлансене шкул саккинченех ишме вӗрентмелле. Кашни ялта шыва кӗмелли вырӑнсем пулмалла. Каникул умӗн ҫеҫ мар, кулленех хӑрушсӑрлӑх пирки аса илтерсе тӑмалла, терӗ республикӑри синкерлӗ лару-тӑру тата граждан хӳтӗлевӗн ӗҫӗсен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Олег Яковлев. Кӑҫал республикӑра 13 пляж ӗҫлет. 100 ытла шыва кӗме юрӑхлӑ вырӑн. Ҫӑлавҫӑсем муниципалитетсене юхан шывсене тасаттарас тӗлӗшпе хастартарах ӗҫлеме сӗнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ку сӗнӳсемпе килӗшрӗ. Чи пӗлтерӗшли – кӗске вӑхӑтра ҫынна пулӑшу пама пӗлни терӗ. Ҫавӑнпа та путакана пулӑшмалли мелсем пирки тӗрлӗ технологисемпе усӑ курса социаллӑ сетьсенче сарма хушрӗ. Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыр кӑмӑллӑх марафонне кӑҫал ҫурла уйӑхӗччен тӑсма йышӑнчӗҫ. Мӗншӗн тесен хальлӗхе 3 миллион тенкӗ ытларах ҫеҫ пухӑннӑ. Ытти ҫулсенче 6-8 миллион тенкӗ таран пуҫтарма пултарнӑ Чӑваш Енри ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсемпе предприятисем. Усӑ курман укҫа Чӑваш кредит промбанкра упранни пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратнине пытармарӗ фонд ертӳҫи Юрий Кислов. Ҫитес вӑхӑтра ку укҫана каялла илме май пуласса шаннине пӗлтерчӗ. Сӑмах май, республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑйӗн ҫур уйӑх шалӑвне ҫак марафона куҫарма ыйтнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.